Ndikulandirani presentation yathu muli ndi ife aku Systems of Light. Siku lero amene ndikupanga present ine brother Daniel. Izi ndi maphunziro athu azathanzi. Matisanayambe mafunika chiletso kapena disclaimer. Simene ndotolo wanjira ina yese singapanga diagnosis nthenda. Komanso maphunziro amene tikupereka ndi ongothandiza chidziwitso chanu. Pano ndi mavuto ena ali osazathanzi. Please mukakumana ndi adotolo anu kuti akakuthandizeni. Right, so tukupitiriza tikuona nkhani za new start. Okay, tukamba za temperance kapena kuti kuzilesa. So tili pa T maphunziro athu tupitiriza. So tikamakamba za kuzilesa, temperance ndi kuzilesa. Ngati musangathe kuzilesa ndithu zovuta kwambiri kuti nthenda ikatani ikachoka. Anthu ambiri amakonda kuti pamene adya breakfast yawo ndoti azitolatola pakatipa. Aona ka biscuit apadya, aona kantedza apa adya, apeza kasamusa adya, ndoti lunch sadani adya. So mezizi zimapangisa mavuto ena. Ifana tikamaona chigayo chathu kapena mimba mathu pene mmagaira chakudya, ndati mimba isimakhala ikupuma iyayi, mimba imakhala ikugwira ntchito nthawi yonse. Unaona? So apande ndi mavuto akulu. So mafuna tikambepo zinthu zingapo zimene zimachitika nchani, right? So tikamakamba za munthu amene akungodya, right? Kwa munthu amene so anthu ambiri futake no amangodya nthawi ina iliyonse, right? So tingopereka chisanzo kwa munthu amene wadwala nthawi zambiri amapeza alibe kufuna kuti chilakolako chakudya chimachokera kwa munthu amene akudwala. Unaona penepe? So chimachitika nchani? Chimachitika nchani thupi lako pamene ukudwala simafuna izidya zinthu zimene zili zophika. Chifukwa kuti chakudya chigayidwe chimafunika ndithu mphamvu yambiri igwire ntchito. So chimene mafuna mphamvu yonse ya thupi isaloweso kugaya mphamvu ya thupi ilowe kuti ukapanga antibodies kapena ukapanga asilikali ya thupi. Unaona penepe? So munthu amene akukakamiza kuti adye ndi zimene wasanza zija komati bankakamiza kuti adye. So mamoti nkakamisa munthu adye ndi bwino kumpasa ma fruits ndi ma vegetables kapena ma salad ama vegetables paika kapena salad ama fruits paika. Ma fruits ma vegetables simasakanizana. So zikamanganje zimathandiza, right? So makamaka kwambiri ma fruit ifade amakhala amapya paokha. Tikamakamba za enzymes ndi zimene zimagaya chakudya. Ma fruits tikayika paokha kungowachola imapya yokha ifade ma enzymes. Masamba mukachola ndikayika njumbu mumabwera nthuzi ifade ana ma enzymes. Koma sindizitika ziphika ma enzymes ajamafa. Lero ngapasa munthu odwala uja amuzata kuzisanza ifade zilibe ma enzymes zoti zigaye zokha. So ma enzymes zoti thupi lipange ligaye chakudya amatenga awi, imatenganso energy yayikulu. So munthu amene akudwala olo even munthu wabwinobwino afunika kuti akadya pakhadise 4 to 5 hours asanadyeso ngati unipasa chakudya munthu odwala. Wala ngakhale munthu wabwinobwino akadya mamawa padose 4 5 hours asanadyeso chakudya china. Mezi zimakhala zabwino kwambiri kuti pamene munthu adya akhale ifade chakudya chikagayidwa ndiye kuti mimba ipuma mpaka next time. So ikakhala mimba sikupuma chimachitika nchani? Zimathabwesa mavuto achiwindi. Chifana kuti munthu akakhala wadya tinena wadya chakudya mama wadya mbatata tisede ndi chama 10 8 kulo wadya mbatata chama 10 akuna kantedza akudyaso. Chama 11 akuna kanyana kantedza kamona akutola sekena. Ukadakhala kang'ono chimachitika nchani? Chimachitika nchani chakudya mimba mchimambo kugayidwa mpaka kanthu komalizira kamene kanalowa katani kamalize kugayika kena kuno zimapangida input. Unaona penepe? Which means that zimene wadya chama 8 kulo kucha mtapeza zikuphatikizana ndi chama 12 zikuphatikizana ndi zakudya mpaka cha kumadzulo ndito kagere kaza kudya kakhala kusokonekera kwambiri. Imene zimabwesa mavuto fa mimba ingogwira ntchito nthawi zonse. Ndipo tisayiona munthu akadya chakudya chimafunika chipite ku hepatic portal vein kuti glycogen wina akachosedwemo sanduke glucose wina akachosedwemo chiwi ndi chimanthanso glycogen. Komanso ngati kuli ma proteins kuwi ndicho chikachosemo ma amino acids chikachosepo amino group, right? Maditi amination. So izizi zimachitika nthawi chakudya chikayamwira chimafunika chikazereso kuti kuchiwindi. So izizi tikamakudya nthawi zonse zimabwesa mavuto achiwindi makamaka tikakhala kalamba, right? So
ningopereka chitsanzo ya kuti tingadye bwanji. At least breakfast ya 7 or 8. Breakfast yake yandija yabwino yokhuthala. Ndikamati lunch ije yeye yofuna kale breakfast 7 or 8. Ndeti lunch taoja 12 kapena chama 1. Yao mazulo ndi 5 koloko kapena yani 6 koloko. Mwana wenepe chifukwa chake ndichi munthu chako chipereka 2 to 3 hours chisana malizike. So ngati munthu akudya 6 koloko ndeti afika je 9 koloko agone 9 koloko. Ndakodya 5 ndetata agona chama 8. Koma ndo kangodya ndikugona zimakhala zovula ifana kuti tione kuti chima chinga chanu munthu kangodya ndikugona mavuto akulu. Mwaona mwachenye skeleton chichi pali ndithu muscles pamimba apo. Muscles amene ukakhala ndi masana waja ndi amene amasuntha amathandiziraso mimba ija kuti kafinye zakudya zina kuti zitani zigayike. Koma munthu kangodya ndikugona chimene English umakhala wagona muscles awo sakusuntha ndi mimba ija imakhala yokha kufinya zakudya zija. Lezi chipeza to ulota umapeza to kugona ukulota anthu akuthamangisa umalota kugona ndi anthu chifukwa chipenga kuthandiza nawo kuno zinthu zigayike mwachangu. Komanso zimene zimangosandiza kudya zisasi ndipo chakudya chimene chichi chikalowa magazi chonse chimangosanduka ndi kuti mafuta. Mwana wenepe ndi zimene zimabwisa mavuto ambiri. So ndithu mama mafunika udye zakudya ngati mfumu ndithu. Masana udye ngati ndithu munthu amene ali ndi kuperewera. Mazulo udye ngati munthu wopemphesa. Unaona? Ati mama udye ngati mfumu, masana ati mama ngati mfumu, masana ngati mfumukazi, mazulo ngati munthu amene ali ntchito. So zimafunika ziti angothandiza kuti size ya chakudya mama ikhale yandi masana ikhale yocheperako, mazulo ikhale mwina ati mafruits tena yake loti mitedza basi. Right? So kamene pakati pa zakudya nthawi imene timafunika tizimwa chani zima madzi kwambiri. Right? Tikakhale tikumwa madzi pakati pa zakudya ndoti sitizipangaso lakulo kuti tizidya tizakudya. Nthawi zambiri munthu akadya chakudya bwinobwino wanyamuka ali mtawo ndipo zati njala yamufika musakhala bwino. Ndichani nthawi zambiri muona ngati ni njala pamene ikhala lili ndi thuludzu chabe. Utati umwe madzi udabati njala yonse jarani yapita chifukwa utadya kale. Unaona? So china chimene tikufunika tizindikire tikhale ozeresa makamaka kwa zinthu zimene ndi caffeine. Zinthu ngati coffee, zinthu ngati tea, ma drinks a energy, zimene zimakhala ndi caffeine. Ndi caffeine ndi opsa kwambiri fana kuti maselo zatha ndi adenosine. Adenosine ndi chimene chimathandiza ife kuti tigone. So caffeine amapita pamene popo ndikatiuza ati yayi sinthawi yogona yayi. Unaona? So imakhala ngati yapangisa shock mthupi ngati kuli nkhondo. Unaona? Ndi mtima wamapagunda khu. Unaona? So mtima wakamba kugunda ichi chomeza kuti bibi marani imakwera. Usaravuka chifukwa kana mwamuvekani muli nkhondo thupi limamba kuchosa glycogen usandisa glucose. Ndi sugar samara amakwera. Ndiko anthu amene ndi sugar amene ndi BP kumama coffee nzopsa kwambiri. So ndeti ngamwe chani zimene zingachite tithawapeza ndithu lemon grass. Tithawazala zimwe lemon grass zija. Kuma tenga masamba ake ndikumawirisa. Olo titatenga masamba ake ndikucheka ndithu cha white ija. Osati ucheka chonse mpaka umisisi kucheka ndi cha white ndikuwirisa. Izima koma onse ma7 makhala ngati drink hibiscus uje lemon grass. Othawuzala chidede kapena kwakhola chidede kapena tamaza ma black star molasses. Tipereka namba ya anthu amene amagulisa ma herbs amene wawo. So ma herbs amene ndi abwino kwambiri umene awathandiza thupi. China sugar amene amapikira ku factory. Sugar amene ndo achabeso. Komanso sugar amene apezeka kwambiri zinthu ngati ma soft drink amati aspartame. Sugar so inaso achabeso kwambiri. Fana amene amapha ndithu ma brain cells amabwesa mavuto ambiri. Right? So sugar amatha kusisa chidede cha anthu mpaka 5 hours. Ifanyani fana atuno asikala anthupi malo moti apheti zilombo 24 kena kwafe. Kweza kuti angophati zilombo 20 nduta iwo ndikufana. So ndithu sugar amachepesa efficiency ya my blood cells. Right? So tithawapeza ndithu uchi kapena molasses kuti tisawakhiza chilo mashuga amene. China so chovuta ndi nkaka mang'ombe ndi wachabe kwambiri. Fana kuti amatha kubweresa ndithu nthenda ya sugar. Ndine fotokoze mwanje ukakhala wamwa nkaka uja yeti ana amakhala ndi lactase. Lactase ndi chinthu chimene chimagaya chani kaka. Mwana wenepe pamene ukamakula lactase uja amatha ndi iwe ukagaya ukadya ujini kaka uja imachita kuno umakanika kugaya ndezi anthu amasegula mimba kamakaka kwambiri uja chifukwa ali lactose intolerant makamaka anthu akudafe. Right? So
muthupiso china njena no ukakhalu wa mwankaka ere kaka chakagaika, right? Ujeni protein amene akagaika masanduka amati casein, right? So casein amene ndika milk protein maona enewe. So thupi limene la casein akuoneka ngati ndi chirombo, ndiye matusa ati madzimene amati antibodies kuti tikapanga ataki chani casein uja, komano casein uja chimene chika nchani pamachitika no pali nkhondo unaona kuti antibodies aja ngati akapanga ataki casein amayendera thupi lonse namapeza kakamba ndi pancreas imene matusa insulin, ndiye antibodies aja akayipha insulin ija ndiye peza kuti munthu umamba no udano nthenda yachani ya sugar. Fane yani pa kakamba paja pali ma cells amene amachita kuoneka ngati casein kaja, ndiye antibodies amakapanga so attack imene ndiye izizi anayesera ndithu makoso anapeza kuti makoso anambapanga diabetes. Ndio kuopsa kankhoni atuno zimayi amene akumwankaka nayeso amakhala ndi antibodies amene wawa casein aja ndiye akamamwisa mwana ake je amathapeza kuti wambaso chithenda ya sugar, fana no antibodies aja kumpaka pasi mwana ake kuzera mkaka amene akumwesa mawere ake. So mavuta yani ankaka. So tingapange bwanji kaka amenewo tingaubwezerese ndi amati soya milk timatha kupanga kuchokera ku ufa wa soya. So timatenga off soya uja tithakusinja kapena ukamugaisa chigayo, tikamugaisa kuchigayo soya uja zomwe apanga timayika mu madzi, right? Ndio timuna kapu imodzi ya ufa wa soya ndio timakapu angapo atatu 4 or 5 ajani ndoti amadzi, ndio tikatero timatakasa kutakasa zikatakasa ndio panika kuti cheesecloth kapena chisalo chokhuthala choterera ndikuthiramo madzi aja ndikusefano ziufa zija madzi okhatuluke. Madzi akatuluka apenya amakhala madzi asoya, nditi mamba kuwaphika pa moto, nditikamba kuwaphika moto timafuna tizitakasako, otherwise tikangosiya amayenderera pasi ndi chimanyeka ndi chimanya. So ukamba kukwidisa madzi aja mafuna zingotakasa usasiya zingotakasa mpakana ayambe kubwera, akambabwera ndio takwasiya akabata about 10 minutes utakuchoka hapo nosopana ndio tupanga soya milk. Ore usothawiza njira ino imene timati njira ya blender zimene panga timavika soya uja ndio usiku wonse madzi, tikamvika usiku wonse madzi ndio timaza pangano blend ino mamawa tithira titenga madzi anyatwala ndio tenga soya uja ndikika mu blender ndi madzi ndikupanga blend, ndio kapanga blend zimawezana kuti no zapanga madzi okhathala ndi madzi aja timayiza so cheesecloth imweja ndikususa madzi aja ndikuwabisa. Madzi aja amakhala kuti no aonde abwino samapangaso zija makamazira amayala pasi aja, unaona. So amene ndi soya milk mthaka nkula soya milk masoya milk abwino ndopanga nokha, right? So chimene tingafotokoze ndi chani 126 vanatu zinthu zonse zoleda kwa ine koma si zonse zipindula, zinthu zonse ziloleda kwa ine koma sindilamulira nacho chimodzi. 1 Corinthians 10:23 anakuti chani zinthu zonse ziloleka koma sizipindula zonse, zinthu zonse ziloleka koma sizimanga zonse. So ngakhale tili ndi ufulu kuti tikadye mmene tingadyere tikuziona tuno sinthawi zonse zimene zili za ufulu zimene zimabweretsa ubwino pa thupi lathu zitha kuzilesa ndikuzinika no pali zinthu zina zimene zimakhala zoyipa mapetali zimabweresera zinthu zosakhala bwino. Mulungu audaliseni. Komanso mapale pamene pandakamba za ma herbs takuwapeza amene Amazing Health Services ulilongene 25 manamba anda amene amatumiza zinthu konse amatumikisa ma herbs ma enema amathandizaso ngati mmene mafotokozera kuti no ungaphike bwanji amafotokoza zonsezi amapanga ma salt glow ma hydrotherapy ma herbal ndi ma detox program. Mukafunanso nato no tipemphere limodzi namutipeza pamene pa Full Truth Ministries timakumana pa Zoom loweru kalili lonse 9:30 mpaka 11:30 komanso 2:30 mpaka na 4:30. Meeting IT ndi imeneyo, meeting passcode iso ndi imeneyo. Takwibweza so papa kuti tikaone meeting IT ndi meeting passcode. Mulungu akudaliseni kupesera. Amen.